Сахалыы таҥаһы ыһыахха, онтон да атын бырааһынньыктарга кэтэр дьон ахсаана элбиир. Национальнай таҥаһы кэтэр үгэс киэҥник тарҕанна. Маныаха ыһыахтарга ыытыллар саха таҥаһын конкурстара үгэһи тарҕатыыга улахан оруолу оонньууллар. Салгыы Саргылана Ильина сюжетыгар. Хаҥалас улууһун депутаттарын сэбиэтэ ыһыахха дьиэ кэргэн сахалыы таҥаһын күрэҕин ыытта. Эр дьоҥҥо, дьахталларга дьиэ кэргэнинэн диэн туспа түһүмэхтэринэн буолла. Дьэ республика буолан, улууппутуттан дьэ кырдьык бу кэнники уон ылга бу национальный таҥас дьон ордук оттон ыал ыалынан тиктэр буолла, кэтэр буолла. Ону түмэһэн аатахпына ити олох наадалаах. Одахана биһи омук быһыытынан тон бэйэбитин именно тон туора омукта көрөлөрөр именно национальный таҥаспытын көдөрүөхпүтүн наада. Обычайбытын, культурабытын. Дьячковскайдар дьиэ кэргэн ийэлэрэ Алена иистэнэр буолан, бэйэтэ толкуйдаан муодатын айан тигэр. Онон кимиэхэ да суох ураты көстүүлээх, суолталаах таҥаһы таҥналлар. Хайын аайы ыһыахха то бары обязательно хахалыыны кэтэбит. Олох патриотический оҕолорбутугар барыбытыгар тикпитим бэйэм. Кэргэм. Муодатын барытын бэйэм толкуйдаан, икки уолга кыыска барыларыгар хахалыы таҥастаахпыт. Манна барыта бэйэтэ суолталаах, абааһылартан үргүтэр бу колокольчига. Туохтарым, айыыларым диэбит курдук уонна бу били үс кут, үс харах барыта маннык. Барыта ис хоһоонноох. Антоновтар дьиэ кэргэн күрэҕэр бастаатылар. Денис Петров эр дьоҥҥо, дьахталарга Саина Капитонова. Ыһыахтарга сахалыы таҥаһы кэтии аныгы олох ирдэбилэ буолла. Онон хас биирдии киһи барыта национальнай таҥастаах буоларыгар дьулуһуоххайыҥ. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас.